Kuule, me videot teeme. Kuule, täiega pingeline on praegu, ära sega. On nagu täiega pingeline koht. Mõnikord on filmid või sport väga pingeline või koolist on õlad ka nii pinges, et peaks laskma mudida. Kuule, vooluga juhtmas on ju ka pinge. Huvitav, miks keegi vooluga johet mudimas ei käi tema pingeid maandada. Elektriõpetus on ka selline mõiste olemas. Mis see pinge siis üldse on? Et alustada pingest, peame meenutama eelmisi videosid. Kas sa mäletad, mis on elektrivoolu tekkimise tingimused? Väga hea! Kui ei mäleta, siis vaata seda videot siin. Elektrivoolu tekkimise tingimus oli kolm. Vabad laengukandjad, vooluring või vooluahel ja viimaseks vooluallikas, mis tekitab elektrivälja, mis kannab edasi elektrijõudu ja panebki laengud liikuma. Seda energiat, tööd, mis tuleb teha laengute liigutamiseks elektrijõu mõjul, kirjeldab füüsikaline suurus pinge. Pinge tähiseks on U ja põhiühikuks volt. Milline pinge on 1 volt? See on see, kui ühe kulooni suuruse laeng ülekandmised ühest punktist teise tehakse tööd 1 joule. Ehk pinge U võrdub töö A jagatud laenguga Q. Pinget mõõdetakse voltmeetrile. Näiteks vanni toa veetorus on ju vesi sees, aga see ei voola pidevalt kraanist välja, kui just veesurvet ei ole. Samamoodi äkki tead, et suvel võib aia voolik ju vett täis olla, aga vesi hakkab sealt välja voolama alles siis, kui voolikusse veesurvet avaldada, ehk veekraan lahti keerata. Kreenad kraani natukene, siis hakkab voolikust vesi nirisema. Keerad kraani rohkem ja rohkem rahti ja juba varsti saadki voolikust vett kaugele pritsida. Täpselt samamoodi on elektrivooluga ka. Pinge on just kui see surve, mis paneb laetud osakesed liikuma. Mida suurem pinge on, seda kiiremini osakesed liikuda tahaksid. Tavalise patarei pinge on 1,5 volti. Paljud telefonilaadjad enamused USB-pesad tekitavad 5-voltise pinge. Autoakud tekitavad pinget 12 volti. Vooluvõrgus USA's on 110-120 volti ja paljudes teistes riikides ka Eestis 220-240 volti. Pikemad kõrgpingeliinid on 110 kilovolti, ehk 110 000 volti või isegi näiteks 330 kilovolti või mõnes kohas isegi 700 kilovolti. Aga näiteks äikese pilve ja maa vahel võib olla isegi mitmesaja miljoni voldine pinge. Väga kõrge pingega elektriväli võib tekitada väga tugeva elektrivoolu koos kõigi elektrivoolu toimetega. Hirmus. Ega niisama ei soovitata äikese ajal siseruumides aega veeta. Kui öeldakse, et on pingeline olukord, siis mõeldakse, et kohe võib midagi hullu juhtuda. Just kui samamoodi on elektriõpetuses, kui on palju energiat, saab olla kõrgem pinge ja selle tagajärjel võib tekkida suurem elektrivool. Hea on teada, et lisaks elektrilisele pingele on olemas ka mehaaniline pinge ja see seostub ka rohkem nende pinges lihaste või pingul nööriga. Kui talvel kelguga mäeotsa ronima hakata, siis iga samm kõrgemale mäeotsa toob üldiselt kaasa kiirema kelgusõidu. Iga sammuga oled omandanud rohkem energiat, mida saab aina pikema kelgusõidu jaoks ära kasutada. Kõrgem pinge kirjeldab täpselt samamoodi. Näiteks elektronidel on kõrgema pingekorral rohkem energiat liikumiseks. Ja samamoodi nagu valel kelgumäel võivad puud ja põõsad ette jääda ja suurt hoogu ei saa, siis ka elektronide liikumist takistavad positiivsed laengud. Aga sellest juba järgmises videos. Võtame kokku. Pinge iseloomustab elektrivälja võimet teha tööd laetud osakeste ümber paigutamisel elektriväljas. Pinge ühikuks on volt ja pinget mõõdetakse voltmeetriga. Suur pinge võib tekitada väga tugeva elektrivoolu, mis võib olla ohtlik. Küsimus on? Kui ei ole, no, siis tõmbame juhtme välja.